в одному з типовых ковальських будинків у звичайній малометражній однокімнатній квартирі живе незвичайний дідусь. На ім'я Олексій Олексійович Архангельський. Живе один під наглядом працівників соціальної служби, але одиноким себе ніколи не відчував і не відчуває. І в своїй майже 80 зберіг він не лише колишню життєву енергію, а й непідробний щирий інтерес до людей, бажання мати друзів і бути потрібним ближньому. А ще у Олексій Олексійович є цікаве і рідкісне для жителів нашого міста захоплення, яке віднедавна стало для нього професійною роботою. Ось уже килька, поспель, пышевин, каски для детей ризного веку. синего моря у высоких гор раскинулось большое селение. На его краю, у речки, в опрятном домике жила в дома с тремя дочерьми. У всех у них были, конечно, свои имена, но в этом селении каждому жителю давалось второе имя по его добрым или злым делам. Так починається одна з казок Олексія, Олексій... Олексія Олексійовича Архангельського, яка називається Добряночка, нещодавно вийшла у нашій міській друкарні. Зараз її можна зустріти на полицях наших магазинів книжкових. А поруч зі мною автор Олексій Олексійович Добрянський. Людина дуже цікава, дуже багато інтересів. Олексій Олексійович, як до вас е, прийшла? Те, натхнение, что вы... Да, натхнение да. что вы почали писать казки. Ну, с детьми я стал работать, до этого я занимался эстрадой, э, в газетах работал, э, заведовал отделами, очерки, филитон написал, э, стихи, потом песни стал писать, ну, композитор Новиков, Далуханян, и многие композиторы на моих слова песни писали по радио передавали в Москве эти песни. А тут уже, когда стал с детьми работать, ну, я стал для своих детей, это мои внуки. У меня, знаете, был случай, пришла одна женщина из соцслужбы, э, давно, года ну, три тому назад, спрашивает, у вас дети есть? Я говорю, внуки есть, а сколько? Я говорю, около тридцати. Она, а кто они такие? А вы один живете? Один. А где же ваши внуки? Я вот половина в этом доме, там еще. Как же так? Они вам помогают, помогают. А кто нет? Это вот мой театр, мои внуки, мои деточки. И вот я решил для своих этих деточек, внуков писать сказки. Вот первая добряночка у меня вышла. А там еще написал. Они у меня читали в школах, в седьмой, в первой. Пятое, еще какой-то, э, Кобелев читали, отзывы много хороших. Вот, так что из Владивостока есть, с Урала отзывы есть, из Очакова отзывы есть. Вот, так что понравились сказки. У своїй творчості Олексій Олексійович далекий від швидкоплинних тем. У його казках йдеться про вічне віру, надію, любов, боротьбу правди і кривди, добра і зла. За останні роки цей дідусь написав 11 казок до десятка оповідань повість. Це не дивно, адже за плечима Олексія Олексійовича чимало років творчої журналістської праці в різноманітних періодичних виданнях і на телебаченні, організаторської роботи в колгоспних. Та міські культосвітніх закладах. Доля не обділила його ні творчими здібностями, ні широтою інтересів. Нікому, мабуть, і на думку не спаде, що ось цей невеличкий назріст, вритлявий дідусь в минулому не лише майстер спорту з кульової стрільби, а й відзначився на борцівському килимі, стояв у воротах футбольної команди, успішно тренував районні команди Савропольського краю та Уралу зі стрільби, тенісу, шахів та шашок. Можливо, і ми б цьому не повірили, якби не десятки посвідчень, грамот, спортивних відзнак та публікацій в газетах епохи його молодості. Коло інтересів і можливостей цієї людини надзвичайно широке. Олексій Олексійович прекрасний фотограф, чудово малює олівцями і фарбами, володіє сурдоперекладом і успішно працював як тренер глухонімих спортсменів. А ще він понад оселював дітей, був одним з ініціаторів і режисерів дитячого театру, «Чарівники» при клубі «Підружка» міської житлово-експлуатаційної контори номер 1 Увидишь какого-то такого, ну, обиженного Богом человека, ты можешь посмотреть на него, но чтобы он не видел этого. Если он увидит, ему обидно. И так я запомнил. А тут дети безобразно себя ведут в этом отношении. Хотя они и дети многих высокопоставленных родителей, ну, культура низкая. А я решил такую сказку написать, называется «Рослинные уши». Об этом. Интересная эта сказка. Ее сейчас будут тоже в Москве печатать. Ну и здесь напечатаю. Это для родителей, для младшего школьного возраста. Ну что еще? Ну, знаете, даже как. Вот сейчас я хожу мимо этих домов. Те дети, которые смеялись надо мной сначала, мне прохода не дают. Алексей Алексеевич, когда будет у нас новый набор фокусников? Вы фокусов их научили, ну, а как да? же, это волшебник, театр, волшебник, так и называется. А простейший фокус можно сейчас? Как? Простой фокус какой-то изобразить. А фокус, ну, с платочком. Пожалуйста. Вот можно два платочка связать мы по пять связываем вот так а потом подбрасываем эти платочки они все узлами связаны а потом подбрасываем и они все разлетаются все вот затягивают как следует а. вот видите а потом можно накрыть это вот так рукой как хотите, можно вот накрыть. А я что делаю фактически? Вот, видите, это специальный узел. Uh -huh. Надо знать, как его завязывать. И ложу в руки, вам уже все это. А если пять платков, то я что делаю? Двумя руками раз-раз-раз-раз. А потом подбрасываю все развязываю. У меня дети школя-то показывают эти фокусы. А кто у вас занимался в театре? Вот у вас есть фотографии, ну, я знаю, вы... Да, фотографии... 27 человек. Вот тот же Чапык Дима, он тогда еще в школе не учился, дошкаленных. А на больших концертах, ну где уже выступали восьмиклассники у меня, девятиклассник, и он показывал фокусы. Вот с платочка волшебная, кольца. Она из бумаги такие кольца, склеиваются. А потом, значит, одно кольцо режется пополам, получается два. А когда показываешь этот фокус, получается одно большое, или кольцо в кольце, люди ахают, удивляются. А это мальчик маленький показывает. Та хвороба шлунку змусила Олексія Олексійовича відмовитись від багатьох творчих планів театру, серед яких значились і театралізовані постановки власних творів. Багато хто з його вихованців стали дорослішими, але зберегли пам'ять і повагу до свого колишнього наставника. Пам'ятає про них і Олексій Олексійович. Так далі була до а це в 5-6 класі на 9-го. Вот. А это Мазюк Ярослава. Серьезные фокусы показывал. Мы в редакции даже в зале и в типографии показывали. Так да, директор типографии вот на сцену бежала, смотрела, как фокус показывает, и еще не могла понять. И благодарила, как чисто она показывала. А вот это была ведущая. Хорошая девочка, потом она стала королевой красоты. Это два года тому назад. Это -э Герка, да? Герка. И это ведущая, это была по играм, а это как конференция в этом, во время концерта. Это Лю Люда. Э, Лида. Лида. А самая последняя, самая маленькая была очень хорошая девочка, веселая, задолженная и смышленная. Это девочка, дочь Климчука. Тогда Климчук был директором школы. Потом он стал в горсовете работать. А сейчас он, по-моему, председатель областного совета. И ее старшая сестра тоже у нас участвовала. Фотографии а? вы сами делали? А? Фотографии сами делали? А как же, это моя работа, все, все моя. Вот. А вот тут на сцене фотографии-то тоже ваши? А как же, все, я чужой не вешаю. Ну, приходилось и космонавтов снимать. Интересный был случай. Жена Шаталова... Огроном. она, она по национальности кабардинка. И вот когда в Пятигорск приехал в Шаталов, так я единственный мне доверили на сцене э, этого театра «Пилеты» прямо я снимал. Хотя были из Москвы корреспонденты, но они из зала снимали, и мне разрешили. А я на сцене ходил, встреча с Шаталовым была. А потом вдруг говорят, что из Нальчика приглашают Шаталова с женой к ним в гости, потому что жена Кабардинка. И вот в Чайке нас повезли. Прямо я с Шаталовым сидел, поехали. И там я снимал этот прием. Очень хорошо приняли, потому что жена соотечественница. Ну, Попович снимал космонавтов, мужа жену. А вы там отвелись на стене фотография академика Мосфорта? А это у него дома. дома. Он живет в академической квартире. Это бывшая улица Ленина, сейчас не знаю как. В самом центре на Хрещатике. Хрещатик, академ книга, там живет. Навіть глибока старість не змогла відібрати у Олексія Олексійовича жадоби творчості. Прагнення бути корисним для тих, хто його оточує. Дивує його працездатність, пунктуальність і здатність в усьому дотримуватись порядку. Однокімнатну квартиру Олексій Олексійович сам переобладнав під трикімнатну. В кімнатах завжди прибнуло, Кожна річ тут знає своє місце. Дотримання чіткого розпорядку дня внутрішній закон, за яким живе Олексій Олексійович Архангельський. Сусіди з будинку, наприклад, добре знають, що до 12-ї години дня дідуся турбувати не слід. Олексій Олексійович відсипається після нічної роботи над новими рукописами. Переконались у цьому і ми, коли змушені були дочекатися 12-ї, аби з ним зустрітися. Я принесли теж. На я половину з'їв, зараз я їх вражаю. Вибуючи та покушується. І, хоч бачились ми вперше, проте Олексій Олексійович ніби чекав на нас і, можливо, тому так довго не хотів з нами прощатися. Можна зрозуміти, його самотнє, але добре і щире серце залишається відкритим для всіх, хто, як і він, вірить у торжество добра, правди і людності. Не лише в казках, а й у житті.